Amigos y amigas, ¿cómo están? Espero que muy bien. Hoy les vengo a contar algo que recordé esta mañana. Recordé una visita que hice al campo. ¿Ustedes saben lo que hay en el campo? En el campo hay mucha naturaleza, árboles, flores, muchas plantas y también hay personas que trabajan la tierra para darnos ricos alimentos como frutas y verduras. Pero lo que más me acuerdo es que habían muchos animales y emitían unos sonidos. ¿Quieren saber cuáles eran? Vamos a verlos. Sonido de los animales. Caballo. Vaca. Oveja. Chancho. Gallo. Gallina. Pollo. Pavo. Pato. Perro. Gato. Muy bien, amigos, ya conocimos el sonido de los animales y ahora vamos a jugar. ¿Recuerdas el sonido que hacía la gallina? ¿Recuerdas el sonido que hacía el chancho? ¿Recuerdas el sonido que hacía la vaca? ¿Recuerdas el sonido del caballo? ¿Recuerdas el sonido del pato? Muy bien. ¿Recuerdas el sonido del pollo? ¿Recuerdas el sonido de la oveja? ¿Recuerdas el sonido del perro y del gato? Muy bien, amigos, conoces todos los sonidos de los animales. Te felicito. Ahora los invito a imitar a los animales. Esto nos ayudará a hablar un poquito mejor cada día y a jugar mucho. Les envío un gran abrazo y nos vemos en otra oportunidad. ¡Adiós!